Aa, taali. Allaffimmut pilaarnikuulluni aamma iluarpoq. Kisianni soorunami aamma suli piareerinnginnakku una aallakaatitsisarfittut atoqqinnissaanik. Nipaa, ajunngilaq. Neriuppunga ajussanngitsoq. Arfineq-pingasunut aatsaat aallartittussaagaluarama aallartiaalaarpunga oqalorujuulaarlunga. Ullumikkut malinnaasussanik neriuppunga peqalaartoq. Steen Berthelsen Sisimiuniit tikilluarit. Neriuppunga ajunngitsusi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi allanniarisiuk. Unnummut pingasuinnarnik aallakaatitsiveqarpunga tassa Naleraq YouTubea, Naleqqap Facebookia, taavalu uanga Facebookiga. Eqqarsarlunga una oqaluuserisassat takinaviannginnami. Arlaannik tunngaveqarpoq. Soorunami aamma suli naammassinnginnatta unnummut. Ataaseq aatsaannguaq allaffigaminga biilikka biiligut qamani silataaniittut pillugit nuannersumik allakkami soorunami immaqa misiginneqataalaarunarluni allakkami allanngortoqarnavianngilaq angerlarniarit. Uanga nuannarivissorakku taanna. Tamassiaas tikilluaritsi. Qasulaarpunga malunnarpoq ulloq takilaarnikuuvoq kisianni pisariaqalaarunarpoq oqaasertalertigilaarnissaq ullumikkut pisorpassuarnut sualummik malinnaasimanngikkussi Inatsisartut ataatsimiinneranut. Peter Johansen, halaj. Qinngutsinni malinnaavoq naajakuitsi. Nipaa ajunngilaq, tusaasinnaavisinga? Imaasilaarsinnaagussi iluassagaluaqaaq, taakku takusinnaagakkit. Ataatsikkut malinnaasut amerlavallaanngikkaluarput massakkut suli. Tassa nalinginnaasumik aamma aallakaatitsisarnerit pilersaarusiortussaallugit suli tikinnginnatsigu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerit aallarnisarnera taanna pikkunalaarami. Aa, torrak nipaa ajunngilaq. Paamiunialu aana tusaasinnaavara aamma Jensi suliartoqqippaluttoq. Immersoqatigiilaartussaagatta tassani immaqa naammassialaartariaqassaaq kisianni ikkussiniarpunga Facebookimut uunga nalorsittaarummik immaqa taamatut taagukku. Ilissi malugisinnaasassinnik ujarlilaarlunga. Malugisinnaagussiuk suna allanngortuunersoq nuannissagaluarpoq. Kisianni ullumikkut pisorpaaluit pipput. Taanna massakkut Naalakkersuisuni nikisitsineq oqaasertalilaarusukkakku. Naalakkersuisup siulittaasuata qinngaarpalulaaramiuk tusagassiorfitsigut uanga taasara sioqqutsippaatigut. Soorunami sioqqutsippaatigut uppernarsarpaalu ullumikkut sioqqutsilluta. Kisianni siunertaa immaqa allarujussuaq takorluugaa. Nipeqartippaa uagut soraarsitsiiniaasugut. Immaqa uanga misigisanniigunarpoq, uanga misigigama uanga pisuutikkaangat soraarsitsiniarninnik naalakkersuisunik. Puigulaarunarpaa uanga inuit ataasiinnaavunga, Inatsisartut ataasiinnaavunga. Amerlanerussuteqartitsinngillat illuatungiliuttut. Sooruna taava uagut soraarsitsiniarluta nipeqartoq. Aamma mobilerpalulaarami Jensi immaqa una utaqqiisaa matulaarlugu ornissuara kattornannguaq. Kisianni pissanganartortaa uaniikkami nassuerutiginerani peqqissutsimut naalakkersuisut soraarsitaaneranut sioqqutsissimalluta uanga ajuusaarutigigakku. Uanga paaserusussimasorujuugaluarpakka pissutsit arlallit innuttaasunut tunngasut pisumik qaninnermik pisimasut. Qanoq iliuuseqarsimanersoq, qanorlu qulakkeerinninniarsarinersoq. Siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaanut uppisitsiniaannarlanga uanga upisitsinissamik ujartugaqarneq ajorpunga. Aammalu takoreerparput siusinnerusukkut qanoq illersuitigisarnersoq naalakkersuisooqatigiit ukua marluk partiit naak Inuit Ataqatigiit illuatungiliuttuunngallarmat nammineq taanna ajorisarnikuullugu. Ataqqivaa amerlanerussuteqarneq. Kisianni allaat naalakkersuisut siulittaasuata ima ajortigisumik ingerlatsisimanasuugunit soraarsitsisariaqarsimalluni sioqqutsillutalu. Ima puigulaanga Iluminni taamatut misigippata nammineq taanna aqutarissavaat. Uanga qingaliineq, periarfissiineq, soorunami atorusukkaluaqaara. Kisianni taava akisinnaasariaqarpoq susoqarsimasoq una, sooruna. Uanga peqqissutsimik naalakkersuisoqarfimmut ulluinnarni apuunneq ajorpunga. Oqaluttuarineq ajorpara sulerinersutit uannut. Ataatsimiititaliami tassani aamma inissisimasuunngilanga. Nalunngiinnarpara suliassat imaannaanngitsut aqqusaagarigaat. Taamaammat oqariartuutigineqartoq ullumikkut naalakkersuisut siulittaasuanni. Eqqumiiginartorujuuvoq. Kisianni tullia. Naaperiaasimanerit tusareernikuullutigit. Pissangagisimavarput susoqalersoq una. Sangujoqarneq malugaara pingaarnertut inissisimaffigigaat Siumunngooq ataatsimeersuarnikuummat suna tamaat allamut saappoq. Imminerminik taanna uanga oqaasissaqarfigivallaanngilara nammineq taamatut aqutserusukkunik takanna. Eqqumiigilaaginnarpara sooq innuttaasut sinneri pilliutigalugit iluminni allamik isummeriasaarunik allamorujussuaq ingerlaleriasaassallutik. Kisianni tassa taamaakkusukkunimi soorlu oqartunga taamaassinnaakuttoorput. Aluukkut suli malinnaavallaanngitsoorpunga, kikkut ilannguttaqattaarnersut. Peter Johansen ilannguppaa aamma. Suu, tassa taanna Peter Johansen una ikkussaa ilumoortortalerujuugami. Nunatsinni aqutsineq tusaassallugu siuttut isiginngitsuusaaginnavissut pissutsinik. Tikilluaritsi tamassi aamma takkussuuterrattut Jonas Christoffersen aamma takusinnaavara malinnaasoq Nanortalimmiit aamma Johan Jakobsen tikilluarit Nuummiit. Aluu Toorti aamma. Kisianni tikkuartuiniarlunga unnummut aallakaatitsilaarniarlunga eqqarsanngilanga. Kisianni takutinniarlugu una killiffik eqqumiilaarami. Uannut. Uanga Inatsisartuuvunga. Uanga siornaak misigisara sakkortusimaqaaq. Kalaallit salliutillugit, inatsisit malillugit, illersorniarlugit oqariartuuteqarnera. Qanoq tiguneqarnikuunersoq Inuit Ataqatigiinniit. Taava qiviarlugu qanoq sakkortutigisumik taakku uran naameerlugu oqariartuuteqarnikuullutik. Tassanngaannaq uran angertunngorlugu. Kisianni aatsitassarsiorfik ataasiinnaq taanna, naamik taanna, sussa. Eqqumiiginalaarami taava sooruna pingaartissimaqigaat uagut naalakkersuisooqatigiilluta naaperiaasariaqartugut 100 ppm-imik. Asuliuna, aatsitassarsiortitsinaveersaaginnartunut suliffeqarfimmik ataatsimik, imaluunniit sumiiffik taanna kisiat ineriartoqqusaanngitsoq. Uanga isumaqatigiuk, isumaqatiginngikkukku, siunnersuut taanna allaavoq. Kisianni uanga naalakkersuisunit tunuartitaareernikuulluta, siunnersuutiga siulleq, qulakkeerniarlugu imatut sangujoqartumik pisorinnginnissaa, tassaasimavoq innuttaasut taasitinneqarnissaat pillugu inatsisissatut siunnersuut. Aalajangiiffissatut siunnersuutaanngitsoq, oqallisissiaanngitsoq, aalajangiiffissatut siunnersuut kingusinnerusukkut timitaligassaagami naamik inatsisissamut siunnersuut siulittaasoqarfimmiit itigartippaat qaqinneqassanngilaq isummerfigineqareermat. Arraaliaa ataatsimeersuarmata aamma allamik isummeriasaarput naalakkersuisooqatigiit. Tupinnaq ilaa. Uran naamimillu, uran aappimut nikinneri Inuit Ataqatigiit, imminermini uanga soqutigivallaanngilara, oqaasissaqarfigivallaanngilara. Maluginiaannarparali ersarissumik akiumanngikkaat, angertunngorsimanerluni immaqa naamik. Taamaammat qilanaarnalaartorujuupput aamma Siumukkut qanoq takorluugaqarsimanersut. Sooruna pingaaruteqarsimaqaaq naaperiaassutit tamarmik ingerlareersut, naqqaniit aallaqqaataaniit pulaffiginissaanik inissikkusullutik. Naluvippara. Taamaammat, qanoq taassanerpara kusanartumik, pissanganalaavissorsimavoq ulloq. Tatiginnikkunnaarnermut taasititsineq. Aamma allat tunngavilersuutaanniikkami. Tassami suliffeqarfik, sulisuliminnik taarsaannaavittunik peqarpat. Taava kina pisuussava? Sulisut. Imaluunniit aqutsisoq. Pisortaq. Taamaammat paasilluaruttorpara uanga sooq tatiginninnermi ilai taasitsinersut tikkuarlugulu naalakkersuisut siulittaasuat. Uanga paasisinnaaruttorpara, ersarluttunik akilluni iluarnerusoq taavalu immaqa tikkuartuilaarluni ajorilaarlugillu isornartorsiuisut, nipangersaanermik nipaartillugu, perusukkaanni arlaannilluunniit ila nipangersaapallanneq pingaaruteqalaartorujussuuvoq misigigaat takusinnaasarakku. Kisianni tassa taanna ullumikkut killiffigivaat. Taava tassanngaannaq maluginiagassaq kattornannguaq video ikkutissavara. Maluginialaarisigit atit taaneqartut. Taamatut immaqa innersuussilaarlunga, qakkua takkummata ataatsimeeqatissakka, partiiqatikka, tassunga killitsikkallaarniarpara. Kisianni qilanaarivara, pimoorullugu taanna pivara. Takunissaat ukua partiit anginerit, taamani sassaramik oqaramik 66% tunuliaqutaraluit sulisinnaasut saqqummiinissaannik. Tassami suliannguaq uninnavianngillat ullumi neriorsuutaavoq ukioq ataaseq sinnerlugu pilersaarusiuinnanngillat 21-mili kinguarsarneqarpoq aaqqissuusseqqinnissat arlallit akileraartarnermut tunngasut sualummik utoqqatsissutaajuaannavillugit aaqqissuusseqqinnissaq taanna suliareqqaarutsigu aatsaat akisinnaavarput. Så kisianni silaanna eqqumiippoq. Silaanna eqqumiippoq malunnartumik. Ullumi assini takugama Naalakkersuisuni taarsaanersuarmiit eqqarsaatigisaa siulleq. Ajoqaaq taama nuannaanngitsigaluni naalakkersuisoqarfinnut ingerlatitsisoqarmat. Kisianni pilluaqqusilaarniarpunga aamma Siumumut. Uranimik angusaqarani kisianni pingajussaannik namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarfimmut aningaasanik atuilluni angusaqarnikuunatik, massakkut aamma, aningaasanik ikkusseqqittussanngornertik qanoq atorniarneraat qilanaarigakkit takunissaa. Siulleq Hansi ataaniuvoq. Jørgen Wæver Johansen taamani, naalakkersuisuutinneqarluni. Tullia Sukannguaq, Suka Frederiksen, Sukaagaluaq. Taanna soorunami tamatta eqqaamavarput naggami tunuaannartoq taperserneqannginnermat Inuit Ataqatigiinni Siumumiillu iluani. Massakkut, kinama. Aammaluunniit eqqaamanngilarluunniit kina massakkut tassuuna naalakkersuisuussanersoq Siumukkut arlaat. Oqanngippunga soorunami, IA-kkunniunnavianngimmat namminiilivinnissamut suliaqartoq. Tassami naalakkersuisut siulittaasuataluunniit taanna tigummiumanagu tassa naalakkersuisoqarfimmi ingerlateqqiinnarlugu inissisimanera tassa eqqarsariartaasianik malunnartorujuuvoq tassaneereertut. Qujanarsuaq Lars Goliathsen, Vivian Motzfeldt, aap, qujanarsuaq. Tassa pissanganalaarpoq qanoq angusaqassamaarnersut, immaqa qanoq pilersaaruteqarnersut, maannamut saqqummiussinikuunngillat. Kisianni, ja, tapertaarusoqaagut, immersuerusoqaagut, kisianni, imatut paatsoorneqassanngilaq, Naleqqap isumaa tigoriarlugu, namminermisut tigusinnaallugu. Naamik, isumaqarpoq tigussaasumik pimoorussiniarpata, peqataassaagut. Uppisitsiniaannarluta uppisitsisinnaanngilagut. Tunngavissaqarata isornartorsiuinavianngilagut. Kisianni ukioq ataaseq sinnerlugu massakkut illuatungiliuttutut issianikuuvugut. Uanga ilakka qinnuigalugit suleqataaniarsarisa nipaatta angusaqartinniarsaritigit nunarput iluaqutissartaqarmat naalakkersuisooqatigiit iluatsissagaluarpata aamma. Massakkumut atornerlunneqarnikuunera assut malugaarput. Kinguarsaasoqarnera akisoqarsinnaannginnera. Erik Jensen februarimi aperivara, februarip 7-ani, Kangerlussuaq qanoq piniarpiuk. Ullumikkut tassa allamut qimaavoq akinagu. Februarimiit massakkut septembarimiippugut akinani Kangerlussuaq suna qanoq piniarnerlugu qimaavoq. Tassa naamik. Tupigilaartorujuuara. Kisianni takussavarput qanoq piniarnersut. Taava, Ilannguaq Lynge apeqqutaa una tigulaarniarpara. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq isumaqarpa namminiilivinnissaq qanilliartortoq? Naamik. Tassa kinguarsaaneq ungasillisaarineq. Misissueqqaalaariarluta, allaffissoqqaalaariarluta, suna tamaat alla ujarteriiffigeqqaalaariarlugu isummerniartuusaarumaarpugut mik naalakkersuisoqarfeqarneq. Tassa marloriarluta siuliatigut Siumukkut ikkussaata takutippaa tassunga killittoortartut. Pimoorussuseqartaraluarpoq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Siumup iluani peqarpoq, aamma Inuit Ataqatigiit iluani peqarpoq namminiilivikkusuttunik. Marlulli aporfiusartut malugaara. Atassut immaqa politikkia tillilaarlugu oqariartuutillit nukkannikoqigamik partiini marlunni tassani unitsinneqartarput, qunusaarneqartarput, una malersorniarukku taava, qinigaqqissinnaanngilagut arlaannilluunniit. Tullia utoqqatsissutinik pilersitsisarneq upperilertoortarneralu taasiaannarata tusaratsigit. Soorlu oqaraanni qanoq iliorluni bloktilskud taarserniarassiuk. Uunga Naalakkersuisoq aaqqissavaa? Naa. Sooq? Akineqarsinnaannginnami utoqqatsissut soorlu peqqinnissaqarfimmi taava qanoq piniarpisiuk namminiilivinniarussi. Akisassaanngilaq aamma. Kunngeqarfiup ataaniitsilluta kalaallit nungusangarnikuupput, neqarnikuupput qallunaanit. Nuutsitaasarnikuupput. Ila ima ajortigisumik killiffeqartippaatigut ullumikkut uagut ilagut apeqqusertarlugit qanormi namminiilivinnissaq aqqutissiuussagatsigu uku ajortorpassuit pigitillugit. Kunngeqarfimmiitilluta ajortut atuutilernikuusut aaqqissinnaanngisaat aporfilersorneqartarmata. Taamaammat taakku ajornartorsiutit partiit anginerit sualummik marluk namminneq pilersitseqataaffiginikuusatik suli qiviarlugit ukumi ajornartorsiutaammat namminiilivissinnaanngilagut massakkumi oqaluttut tassaagamik taakku naalakkersuisoqarfimmik ikkusseqqikkusuttut qinersisartunut oqarsinnaaniassammat naamik taakku pimoorussivugut, taakku qaqipparput, taakku oqaluuserivarput. Uanga pisariaqartinngilara oqaluuserinissaa. Uanga tusarusuppara qanormi pilersaaruteqartusi. 2018-imili uanga sassarama saqqummiussivunga Naleqqami qanoq namminiilivissinnaanersugut, naalagaaffinngorsinnaanersugut. Suli partiit allanut naamik tusagaqanngivippugut. Kisianni soorunami tappinnga angisooq assiliaq eqqartulaarparput. Malinnaajumaarpugut. Kisianni neriorsorpassi kattornannguaq videomi ikkussilaassaanga. Paatsiveerunnersuaq ullumi pisumi immaqa assiliatut videonnguaq ikkussinnaassaaq 7-8 minutsiinnaavoq sivikitsunnguuvoq killunngivillugu ikkutissavara. Aamma ajorineqartarami killuineqarlunga killornerlullugu imatut inissippugut suna tamaviat kukkussutaasinnaasut suliarinerani kommentarfeltimi video ikkutereerukku eqqoriarusiuk. Immaqami makitsisuuguma. Aammaluunniimmi ilaatigut allakkanik nassiussigaluaraangat tammartarneq naalliunnartarnermut. Immaqa imatut neriorsuissaanga. Nuummiittuusariaqassaaq imaluunniit Sisimiuni, Upernavik, Itilleq imaluunniit Tasiilaq Inatsisartuni ilaasortaasutut naapinneqarsinnaalluta arlaanni allakkatiguunngitsoq massakkut kisianni naapilluta pigussi eqquisoq ukusartumik uanga tunissavara marluk tunissavakka ukusartunik. Naapikkussi tunniussassara. Eqqaamatissavassinga taassuminnga. Video ikkukkukku ujagassarsi. Suleriuseq Inatsisartut nittartagaanni ima annikitsigaaq. Malinneqarpa? Oqaaseqartartut qasseriarlutik oqaaseqarsinnaappat? Taavalu kikkut Inatsisartut siulittaasoqarfianut, siulittaasup tulliatut innersuunneqarpat? Kikkullu qinigaappat? Taalaassavara Isak Løving Schmidt allattoq usornaq pinnattussat. Taasinnaavara massakkut uanga Sisimiunut najugaqalertussaallunga oqariartuutiginikuuara. Aammalu nalunaarutitut taanna saqqummiuttussaavara. Nuliannguara Sisimiunut nooreernikuugami. Meeqqagut massakkut Danmarkimi atuariartornikuupput marluullutik. Taamaammat uanga aamma Sisimiunut nuliannguara ornittarnissaa avaqqunneqarsinnaanngitsutut killiffeqareernikuugatta. Kisianni Nuummiittartussaavunga aamma minnerpaamik Inatsisartut ataatsimiikkaangata. Taamaammat imaattoqqissaagut. Maani Nuummi inissisimasuuguit aamma periarfissaavoq Immaqa aqqanerniit sisamat tungaanut taanna ajornakusuulaassaaq, kisianni sioqqutilaarlugu aamma ilaatigut ajortarluni. Kingorna alakkarterilaartarnerisi. Nå, qakkua utaqqerpalupput, tamaanga killikkallalaarlunga videomik ikkussissaanga kattornannguaq uanga Facebookinni alakkalaarisiuk nuannisarisi. Immaqa aamma Jensip ikkutissagunnarsivaa. Unnummut naatsunnguamik taama aallarniilaarpunga. Ullumi oqallinneq malugisimagussiuk, kommentarini allanniarisiuk, qanoq ilissi nalilerpisiuk, uranisiortussanngorpaat, uranisiortussaanngillaat, sumut sammippat. Uagut Inatsisartuusugut ersarissumik akineqarsinnaannginnatta. Tusaqqiliuppugut, ajunngikkisi.